Chibai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Chibai o hani kothoma swinairok buphuru. Khalam takhuk tei bukhuk song mo Chichingsora bisi bai khopjak. O kamini lukurok lama lampri hamya, belai jwngjal. Yaksi yagara bazar hati sak hamnok rogo thana hwnkhe belai kheno borokni jwngjal achaio hwnwi koktwma rohormani bisingtwi khlai ang tini borokni khuktwi khlai khwnanani bagwi ma phaikha tai norok chaikhre nai tongdi borokni khuktwi khlaiwi tamsa. Tini norokni je yango thangmani, parao thangmani bridge kwrwi wngmani twiwi nwng tamo sana muchuk? Mane, tini mo chwng watwi pantwi phaikha hwnkhe, mane bazar nogor up down khainani phaikha hwnkhe, mane lam limin, oro cherai khanai rok mane omo khe yapri derai kalaio. Hwnkhe koja bai nwng bazar ni phaikha hwnkhe hati bag rok bai, mane mairung maikha paito hai. Hwnkhe oro chwng kaisa kosto wngo, omo khe koja rok bai kalaiwi hati bati omo khe nosto wngo. Khub kosto. Mane mo kaisa chwng yakharwi mane manna muchungmani. Haste haphang no tabuk jehetu ruling government tongo tei ADC haphang bo naikolwi tongnai. Nwng borokni thani tamo koimung? Oro lama, oro lamani bagwi chwng kaisa chwng mane mankhai mane chwng hamo, mane bobo kaisa bono mane chwng bina muchungmani manna. Yang o bridge yakhrai twi khlaiwi yang lai thangnai kamirok nok nukhung khung bwswk rok tong? Onek kabang tongo, jang emne ojang, ojang 40, 50, 50 ni upor tongo ojang. Aboni swkang norok o lama rokni bagwi thang him khlainai neta rok bai kok da salaikha? Obo saman, saman se bo parani o hem thang, bo obo se saktalya hingke, mane chwng sadharon borok sai ba tamang no ba, bo se main no bo naina nango. Bisi bwswk romwi yang para khajagwi tongmani? Obo to onek bosor, bosor wngkha, mane 40, onek wngkha, aro besi. 40, 50 bosor. Omo hai kheno norok o yang ya, o yakhrai twi kheno chwrai khonai school thanai rok bwra tong? Tongo, tongo. Yang twi kheno thango? Hwnkhe watwi pantwi khe mane kosto wngo. Norok hati bati bazar hati rok khai phai phuru rogo o lama twi no thang phai khlaina bwle? Hwnkhe chwrai khonai rok yang twi mangno par mango? Mangno. Chwrai rok bo kono somoi derago. Oh. Kalai khe mane kalai khe mane thwngya bo. Mo bo bisi bai khobjak dara? Mo khe Chichingsora Gasoba. Bo assembly ni bisingo kwlai? Barindra Rajapara. Assembly, bo assembly ni bisingo kwlai? Mono, mono. 48 Koromsora ni bisingo khobjakna. O kamini mung kisa sai khna rwgradi. Barindra Rajapara. Nini sinimung khe dara? Ani khe Sumbabati Bora. Nwng khai o kamini tongnai nwng khna bwle? Dara nini khai? Ani bumung khai Doinaratan Tripura. Ang bo irino tongo Chichingsora go, aipong toi rok torkha hingke ekdom kosto kwlai watwi hingke ekdom kalaio kaslioi. Hingke jemon motorok no kya bridge rok boskal barok phung khai rok hingke khub hammani play chajakmani. Chwng khub kosto khe cholai tongo. Norok oroni 48 Koromchorani MLA, MDC rok phaina naiphikha? Naiphikha. Norok kok da riman rok tong, borokno kok kwcharma rok to tong? Kok to agio rojak, mane tabuk to ongja je roman to sobai ya kok le. Lai thangnai, lai thangnai Bidhan Sabha rogo nong yang meeting misil phaiwi dal bidal party ni lukurok neta rok phaiwi khlai thango. Aphuru rogo norokno tamo kok kwchari klang? Aiphuo to saple ronai lam hamya, lam salami ronai, bridge salami ronai, jemon current rok osubida, toi nungnai rok, obo rok to rong saple salami ronai hinwi takbo to phaiya ko. Hingke sakango Rothopara go phalai phaijak, hingke Barendra para rok sopaiya ko phle. Jehetu phainai bwskang Lok Sabha phai tongo. Hingke norok lai thangnai bo ahai khe norokno kok rwi kwlangmani. Tabuk norokni khao bo hai khadumung tong? Obo to je bok je sai kwlangmani sakang rogo phainai hinwi phaiya, o khai phaiya, nai phaiya, hingke kha to ai phle kha Hai hali thangkha pore mane bok khai ri phaiya ni jekti. Bakha ta hai. Khamani to onek dukha bole. Jodi phaikha hwnkhe ar ke hamjak kong pole salamwi rok hwnkhe. Norok to je kuno government phano wngthung, ADC haphang phano wngthung, state phano wngthung, je saphano swnam rinani bai se kok hai diba na. Keboni against hamya samani ya. Je samung kaham khlai rinai, unnoyon khlainai na, hamkrai khlainai, bono no norok koi bwla hayat ba jorabo. Party no bo kaisa no hamya bo hamya, joto party no hamo. Je party khaiphu, mane lama, tini lam hamya jaga lam hamna nangnai. Songsodon nai phle current lam. Kwrwi jaga current tongna nangnai. Bridge. Hai. Ontoto obo dara o bridge bwswk rok thukna? Onek, onek, 100 foot. 100 meter ni puro na. Kasol thang. Hwnkhe paithago haste haphang tai ADC haphang no naikolnai government rok no norok paithago tamo saklai muchung kisa saklai risidi. Mane tini lama no phai bong naiphaina nangnai, naiphai khe ke hamjakmani. Obtorok no mane salamwi rohai. O je yakhrai takjum bohong yakhrai mal tongmani. Mane ke salamwi rohai. Tana bridge rok tong mane, kaisa salamwi rohai. Kuno rokom choli dorop thang phai khai dorop ta Julon bridge abo hai rok phano na. Kaham hai phai buini hai nangya ham phano pakani ya phano na. Belai hambai.